g'aˇ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ponˬ g'aˇ va kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va yoˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ponˬ g'aˇ va kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve. Venˇ nawˬ cawˬ k'o, hk'aw lo htawꞈ jiˇ laˬ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ tiˇ g'aˇ va loˬ. A tuˬ awˬ ceuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve taꞈ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Suhˍ ve lehˬ, teˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ g'a maˇ cawˬ ve. It touched my heart. Leh liꞈ hkawˇ chi g'a k'ai te a k'o, yaꞈ nyi yehˇ nyi ma hk'aw le, Facebook cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha chi a chehˇ laˇ ve ce lehˬ, G'uiˬsha lehˬ te g'a chi yaˇ k'o chi yaˇ. Awˬ lawn peˇ chi ngaˬ hu suhˍ hpawˇ le, ngaˬ paˍ haˉ hk'a cawˬ le, G'uiˬsha pa taw ngaˬ meh htaˇ kaꞈ ca le, te hk'e te g'a te chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va loˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ponˬ g'aˇ va kuiˬ hpawˇ hpehꞈ ve. Yonˍ ve nawˬ cawˬ k'o, hk'aw lo htawꞈ jiˇ laˬ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'a tuˬ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve taꞈ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ, yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve taꞈ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ, yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ponˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo na gawˬ hk'oˆ haꞈ hpehꞈ k'o chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo le, nawˬ k'oˆ sheˍ, nawˬ yonˍ leh nawˬ g'aˇ va laˇ ve, nawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ sheˍ yaˇ, nawˬ te g'a sheˍ, nawˬ kanˇ paˆ cawˇ sheˍ. Chi pa taw, awˬ lawn yaˇ pa yaˇ le, dawˇ shaˍ ha leh, awˬ g'aˇ shaˍ cawˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ a shaꞈ te k'ai g'a tuˬ, yehˬ htaꞈ leh a shaꞈ ve gaˬ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˍ ngaˬ liꞈ hkawˇ a k'ai nawˬ g'a chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le tawˇ hkawˇ chi g'a k'ai teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ shiˍ yuˬ ciˇ la ve g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a shaꞈ teꞈ k'ai a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ meh ha sha gaˬ sheˍ leh, nawˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh.